Ассаламу алейкум, бауырлар. Егер сіз біліп жүреміңге жазылмасаңыз, онда міндетті түрде подписаться деген кнопкасын басыңыздар. Егер сіз біліп жүреміңге жазылсаңыздар, алғысым өте шексіз. Және де лайк басуды ұмытпайық, бауырлар. Өтініш сіздерден. Лайк бассаңыз, сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. YouTube видео сабақтар деген видеоны қарап шығыңыздар. Әрине, өзіңізге керекті сұрақтарға жауап боласыздар. Плейлистте сіз канал қалай ашады, қалай дамытады, просмотрға қанша береді, YouTube-та қалай ақша табады. Осы барлық сұрақтарға видеомен жауабын таба аласыздар. YouTube-та ава салу үшін, яғни аватарка сурет салу үшін, мына жерге басамыз, ваш канал дегенге басамыз, осындай көрініс шығады. Сіздерді А, Д деп тұрады, яғни каналыңыздың бірінші әрпіне байланысты, үстіне басамыз, изменить дегенге басамыз, загрузить фото деп, өз компьютеріңізде немесе телефоныңызда қалаған суретіңізді таңдайсыз. Мен суретімді таңдадым, күтеміз, кадрын келтіреміз, ракурсын айналдыруға болады, готово басамыз. YouTube-қа барамыз, ваш канал дегенге қайтып басамыз, естеріңізге салайын, сурет бірден ауыспауы мүмкін. Біліп жүремінде YouTube-қа аватары қалай таңдау керек, қайдан алуға болады, қалай жасайды деген видеолары бар. Көріңіздер.